Saltham watwi nobar phaima bai twi torwi flood wngwi baksa thaio nok huk kochogwi thangkha. Amtwi khaino Hatimatha hatini simi Puran Dalapata para thangmani lahar hapung kuagwi ha kuplung wngwi thanglaisu khlaimanya wngwi tongkha amchaini lukurok. Belaino jwngjalo kwlailaijak tabuk. Yagulo koktwma thumnairokni bwskango phai amchaini khoroksa borok tamsaka khwnawi naidi chini mangpilio. Bureau Report, North East Tripura. Takhuk, chwng je tabuk phai nukphaimani, e lamani obostha ha kaklaijak, hinkhe nuk baikha, aijang je sara Tripura rajyo 19, 20, 21, tin din watwi phaimani. O dino dino e hapung kuklaiye lama bondo wngkha na, miya horo watwi phaiphuru bo kaklai bondo wngkha mo? Mo agini je nok lumwi nok huk baiphungni, o dino e last ni watwi o twi lumphuni kaklaiye lama kwthangmani. O, hinkhe khe mo je prothomo 19, 20, 21 o tin din watwi phaiphuru, mane hol bai sal bai mane pura 24 ghonta watwi phaiphuru, o dinono ha kaklaiye lama muthujaga. Ei, o dinono kaklaiye lama muthujakmani. Hinkhe nokni je thang phai bazaro thangnani phainani bumtwi laisuk hinlai nok? Mo bazar thangna phainani wngkha mane Gondasora hoite ei je Ponchoroton, Hatimatha, hinkhe Puran Dolopoti, erpore Colony, hinkhe oyang Korna Kishore kaino Gondasora thanai lama mo. O, hinkhe imo wngkha Hatimatha bai Puran Dolpoti laisonai lama na main, laisonai lama. Main road. Main road mo. O, hinkhe takhuk nini sinimung? Ani sinimung khai ani Monomohon Tripura hinjago. Hinkhe nini para khai? Ani para khai Puran Dolopoti hinjago. O, Puran Dolopoti. Bukhuk ni, nini sinimung kisa sagadi. Bukhuk nini bumung sadi. Ani bumung de? O, nini bumung. Podorong. Hinkhe nokhe tao boroni phaimani? Chwng iri se tongo. O, oro se tongo na? Hinkhe oro to laiso laithang khainani, hinkhe klai Hatimatha to Puran Dolpoti pura block wng tongkha na lama? Block lama ja nukja. Acha. Thik ase, hambai to.